Well Ronnie, pa un balanse saludabel den bo estilo di bida, bo mester tene kuenta ku algun faktor. Den e siguiente programa di Salud Djasinko nos ta bay presenta esakinan. I nos ta kla pa repasá ku nos televidentenan algun di e faktornan aki. Prepará pen ku papel pasobra nos ta bay repasá esakinan n'e momentonan aki. Cuts and Curves, Subway y Boticanan Medic ta presenta. Pa un balanse ideal y saludabel, bo mester tene cuenta cu e cantidad di movicion cu bo ta eherce den combinacion cu e cantidad di caloria cu bo ta consumi. Tambe ta hopi importante bo comportacion. Bo mester drumi por lo menos shete pa ocho ora stret. Descanso tin influencia directo riba bo fisico. Pero biniendo bek riba alimentacion. E calidad di cuminda cu bo ta consumi ta di suma importancia. Nos ta bay mustra bo con inconcientemente bo por ta consumi demasiado sucu por ehempel. Ban pone un meinta bo ta lanta y bo ta bebe un iced tea. Despues un refresco. Atardi asina aki tin hende nan gasolin ta manera caba y un opcion ta un energy drink. Ata nan a trit un dushi pida bolo y sin crema pa controla e sucu un poco, pero asina mes. Mira e cantidad di sucu cu bo por a consumi anto inconcientemente. Esaki sin agrega bo cumindanan di dia. Sintonisa Salud Djesinco djaluna wor pa ocho ori mei y haña sa mas riba e topico aki. Cuts and Curves, Subway y Boticanan Medic ta presenta. Hopi suku, no? No no para ketu na dje, no? Esei hopi hende bisa, bebe awa, bo tin sed, bebe awa. Korekto. E ta hasi un influensia. Na fin di dia. Si, bo kon hopi suku e ta. At least bo tuma, ok, basta un pa dia, bo of dos pa siman of algo, pero Bo bo no ta bisa bo no ta realisa. No. Ma wak un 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 mane un pamfleta ku diferente Tur eso, sí. tabela. P'esei nos ta invita tur e televidentenan pa djaluna wor keda mesora despues di notisia. Bo haña tur e informenan di kuantu suku kada ku e bebe tin. Bo lo keda asombrá. Sigur ku sí. I mas informashon tambe den e programa nos ta bai tin Rebecca ku a tuma e challenge pa konta nos kiko ta kome durante un dia. I bueno, asina nos ta bai tin mas informe. Sigur ku sí.